Комиын мӧвпалӧны кыпӧдны концертасян зал 1500 места вылӧ. Та йылысь висьталіс Коми Республикаса юралысь видеошыӧдчӧмын, мый кывзісны «Фестиваль национальных культур в Коми. Что сделать?» гӧгрӧс пызан сайын. Культураын уджалысьяс корисны бӧр ловзьӧдны «Шондібан» фестиваль, мый некымын во нин оз юргы. Владимир Уйба вӧзйӧмсӧ ошкис. Праздник объединит весь фольклорный, песенный, хореографический, обрядовый потенциал Республики Коми в рамках одного масштабного события. Возможной локализацией для проекта является многофункциональный концертный зал на 1500 мест, вопрос строительства которого в Сыктывкаре сейчас активно прорабатывается. Он должен стать крупнейшей в республике площадкой для реализации самых масштабных событий. Юралысь серти, водзӧ вылӧ концертнӧй залын позяс пӧртны гырысь культура уджтасъяс. Шуам, Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс, мый кык во чӧж нин нуӧдӧны миян регионын. Нӧшта гӧгрӧс пызан сайын кывкӧрталісны «Культура» нацпроект подулын удж. Тайӧ небӧгаын культура керка да искусство школаяс выльмӧдӧм. Какие итоги можно подвести? Это восемь капитально отремонтированных и построенных социокультурных центров. Кутшӧм кывкӧртӧдъяс позьӧ вӧчны? Кӧкъямыс капитальнӧя лӧсьӧдӧм социокультурнӧй шӧрин, 51 модельнӧй небӧгаын, выльмӧдам искусство школаяс, 17 стрӧйба, сӧвмӧдам музейяс, кыскам сьӧм и театръясӧ. Пасъям, Комиын «Культура» нацпроект быд во пӧртӧны 100% вылӧ.